Yr adnoddau a'r staff sydd gennych chi yma, dwi'n mynd bod lot, ond hynny dwi'n nabod maen nhw'n andros o glen. Ydych chi'n data nhw unrhyw dro, a maen nhw'n fodlon helpu unrhyw dro hefyd. Dwi'n gwneud crysiau sydd wedi agor yn llgada fi bob math o bethau. A mae o'n ddiddorol a dwi wedi gwneud ffrindiau ar hyd y ffordd yn yr adran a tu allan yr adran. Dwi'n meddwl mae'n cael y cyfle, dwi'n meddwl i daclo'r prif cwestiynau da wedi cael, da wedi yng Nghymru ers pan o'n i'n ifanc iawn, sef beth i ystyr rhyfel, pam yn adlodi yn Affrica, pam mae Cymru fel mai heddiw. Dwi'n meddwl mae'n gyfle i roed ni cael just astudio'r cwestiynau yna hynod o fanwl. Lle pan o'ch chi cyn mynd i Brifysgol, lle o mae Affrica'n dlawd yna fo. Ond wwan, da'n cael, dwi'n gwybod, beth ydy'r ystyr rhyfel, gallu astudio ydy'r rhyfel yn beth da weithiau neu beth drwg trwy'r amser, astudio rhyfel yr ac. Mae jyst yn gyfle eraidd i ni cael astudio mewn adran hynod o arbennig a mewn gyfle. Dwi'n meddwl, y holl beth i ymwyr adran ydy'r gweithgareddau allgyrsiol hefyd ynghyd ar hyn sydd chi'n gallu gwneud fel dysgu. Mae'n hefyd lot o bethau allgyrsiol ydych chi'n gallu gwneud i ehangu'ch dysgu. Mae lot o siaradwyr i dod mewn fel Llew Geintodd Carwyn Jones mewn, Elstan Morgan, John Morris, lot o wynebau adnabyddus yn y Gwleidyddiaeth. Wedyn dwi'n gwybod mae yna dripiau esgus lawr i Gaerdydd i'r Senedd fel i roi lot fwy hands-on ar Gwleidyddiaeth. Wedyn mae am y brethdynas yn wedi'i yn Gymraeg, mae fel y sefydliad Gwleidyddiaeth Gymraeg, 20 ohono ni sy'n yma yn astudio trwy Gymraeg, wedyn mae'na brethdynas la fanna rhwng y darlithwyr ac myfyrwyr, a dwi'n mwynhau'n fawr. Y peth gorau beth i astudio yn adran Gwleidyddiaeth yn Aberystwyth yw siŵr o fod mae'r staff ddigon parod i helpu chi. Mae'r adran yn adran greit, ta beth, mae hwnna jyst yn ffaith. Ond mae'r ffaith bod yr staff ddigon parod i ddod i siarad â chi ac chi'n gallu gael y mewn. A mae'n tymlu'r pwysau oddi ar ysgwydda chi a bod chi'n gwybod os chi'n mynd yn styc rhywle, mae'n ddigon parod i cael chat â chi a helpo chi ar yr trac iawn. Mae yna lawer o bethau dwi'n meddwl. Mae'r modiwla yn hynod o ddiddorol yn y flwyddyn gyntaf, a hefyd pan da ni'n mynd i'r ail flwyddyn mae yna ddewis eang iawn o fodiwla, lle mae yna rhywbeth at dant pawb. Hefyd mae'r adran ei hun yn fodern iawn efo llawer o adnoddau, pawb yn glen a mae jyst yn lle ffantastig astudio. Mae'r pobl sy'n dysgu yma yn wych, a hefyd mae yna gyfleoedd allgyrsiol hefyd, mae yna gyfleoedd i fynd dramor am gyfnod yn yr ail flwyddyn, a hefyd profiad gwaith Yn sicr y peth gorau sy'n ni'n dweud am astudio yn yr adran Gwleidyddiaeth yn Aberystwyth ydy'r staff. Dwi'n meddwl maen nhw'n wybodus iawn, maen nhw'n wastad yn gyfeillgar ac yn fodlon i helpu efo gwaith ac efo unrhyw problemau academaidd eraill. Felly maen nhw'n wastad yna i helpu ni os ydyn eisiau. Ffaith bod pawb yn gemes yn adeilad eisiau rhywbeth. Fi'n credu mae'r darlith wedi gyd yn eitha croesaw gael. Mae'n gyd hapus i siarad gyda chi. Dyn nhw ddim yn meddwl bod nhw'n ddau ddechrau ni'n myfyrwyr. Mae'n yma fawr i helpu ni. So os mae unrhyw cwestiwn am fan e-bost i rhywun, rhywun ymateb o fewn cwpl o oriau, rydyn dda fel yma. Mae dyletswydd yr darlithwyr a pobl o Gwan yn Creu Nath yn fel maen nhw'n mynd i fas yr adeilad yma, felly os maen nhw'n moyn cwrdd lan i siarad am rhywbeth fel Cymdeithas Cymraeg fel yna, fe'n neich cwrdd nhw'n rhyw pub neu rhywbeth, ond mae'n neis i weld bod gyda ni pobl dim jyst yn yr adeilad yn tu fas hefyd. Byddwn ni'n tybio mae'r gymuned clos sydd yn bodoli rhwng y staff ac myfyrwyr yma, achos bod nifer bychan o darlithwyr sy'n siarad Cymraeg. Chi'n dod i nabod nhw'n dda dros y termydd sydd yn fantesiol iawn trwy gyfrannu eich gwaith a dod i gyswllt efo nhw. Chi'n teimlo'n mwy cyfforddus yn trin a trafod materion gyda nhw. Fi'n credu cyfle i ni peth mewn trwy gyfrwng y Gymraeg, sy'n dweud. Chi'n cael lot o gyfleoedd a hefyd, os ydych chi'n gwneud mod yn Saesneg, ond ydych chi eisiau gwneud
mae'n gwbl un yn Saesneg, ond chi eisiau gwneud eich treithawd a'ch arholi mewn Cymraeg. Mae hwnna'n bosib i wneud yna, achos bydd yr adran yn cyfeithu i chi. So, os ni'n dweud hwnna, dod o ysgol Gymraeg, os chi'n ofnus amdan falle eich Saesneg yn cystal, neu bych chi'n fwy gyfforddus yn sgwennu Gymraeg. Os yw'n mynd yn arbennig. Beth sy'n neis am astudio'r bwnc yma ydy bod e'n bwnc mor eang. Gallech chi wneud rhywbeth o blynyddoedd yn ôl ystod ail lefel byd, neu allai fod yn rhywbeth sy'n digwydd nawr fel oedd yn digwydd yn Libya neu Syria ar hyn o bryd. Felly mae'r posibilrwydd o gael swydd yn eang hefyd gyda'r gradd yma. Felly mae'n ddiben draw fe allech chi'n neud.